Road condition chu ṭhat naw khawp el. Ei hang na. Oh, neka ṭha naw naw khawm hi kan road na. Camera in lo capture hman ta naw a. Hi ki tyre ki siem zoin. Hi hieng road in ki fe nawk. Kacha road ang char. Ngai hi nei ki fe. Li hai ang chu. Li hai sien la chu voi khat an fe na in. Sim tawp ngan ti. Kei chu. Nu na pa pa ngaituo leiin hi ang hi. Ken lan zer chen. An kha da na um ti le. Ken lan zer chen chu hi khawp chun. Nu na pa pa ke ngaituo chen chu. Eini khawm, ei tar phat le, ei nauhaiin an ni ngaituo hang ei ta. Hi ang road hai hin, ken lan zer chen chu. Sawl chu ki sawl thei khawp el. Na chu, ei duty chu, ei duty, nau duty chu. Nu le pa enkawl ram, hmangai ram. Ti hai. Ei chu ka na. Lampui a sei, motor lien hlak a tam. A buoi khawp el. Chi umna tak chu motor lien a tam luo lei hi chu. A vawn lam hi ruo sur naw a. Ruo sur lem chun chu an tak chan hi lampui. A san chu tui an dilna lo tam a. Lam a ṭha maw, lam a ṭha naw maw khawm chik thei ta lo khawpin. Tui an dil hi a tam hai. Ruo an ṭhat thei ta. Tui hi Retzawl Bawthlang lai a chen a hi. Highway, Retzawl Bawthlang ding khun highway an siem ding a. A zo lo hai. An zo chun chu a zie um naw a. An zo khat chu hi hi lam a ṭha naw.